atu ʻa e fakamālō ʻi Saione, ʻOtua. ʻA e moʻui ki he ʻAfiona. ʻA e tali lotu ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻalu atu ai kiate koe ʻa e kakano kotoa pē. Tau lotu. ʻEiki lelei, ngaohi muʻa homau ngaahi loto ni. Fakavaivai kimautolu ke mau tali ʻa e koloa folofola ʻa e ʻaho ko eni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi he houa ni. Ko e 578 himi. 578 pe 79. ʻE, ʻa e fakaʻofoʻofa ki he ngaahi lotoʻā. ʻEiki mo Hosite, Laʻā kuo Laumālie. Meʻa masani ʻa e kau, Siʻo ngaahi lotoʻā. Holi hoku ʻatamai, ko e maʻu ko e. Monūʻia ʻa e nofo langi ʻo mamata ki he masani. Monūʻia ʻa e lotu heni, ʻanuʻanu he lelei. Fonu siʻo fale he kelesi kehekehe. Tafe ʻa e vai ola ai, ke matapā ʻo langi. Sia he manupuna, ʻia fale takuna, ʻia kuna fiefia, he ʻofiki ʻo ʻOliva. ʻE, ko e leʻo matapā, ʻi ho ngaahi lotoʻā, pehē pē ke u ofi atu, hoku loʻā mo fakau. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, ko e manatu muʻa ʻa e manofo ni. Fano ʻa e Sikaina ē, ʻa e telefoni ʻa e fale. Ka mau laka atu heni, tuku ai pē ʻa e kelesi. Toki aʻu ha takamuʻa, ma faʻifaʻitakiʻi ʻa e ʻOtua. Fakatafoki ʻa e anga kovi mei he foʻi ko eni ia. ʻE fai ki he lao mo e totonu, ʻe fakamoʻui hono laumālie ʻi he fakatapu ko ia. ʻE feilaulau ki he ʻOtua ko e laumālie lavea, loto lavea mo mapesipesi, ʻe ʻikai taʻetokaʻi ʻe he ʻAfiona. ʻOku ʻi he ʻEiki ko hotau ʻOtua ʻa e fai meesi, ʻe fakamolemole, ʻe ko hotau angatuʻu kiate ia, pea ʻoku ʻikai ke fakakaukau ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua, ʻi he pō he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau ʻao. Ka tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki he Tamai, pea u pehē kiate ia, ʻAla mai, kuo u fai angahala ki he langi kae tau tonu kiate koe. ʻOku ʻikai teʻeki taau ke lau ko ho foha. ʻOua naʻa ke fakamaau ʻe tamaioʻeiki ko kita. ʻE ʻi ho ʻao ʻoku ʻikai ha taha moʻui ke ne tonuhia. Siʻi kāinga ʻofeina, ʻoku ʻi ai kitautolu ʻi he Tohi Tapu ki he ngaahi potu kehekehe. Tau fakahā pē ʻetau ngaahi angahala mo e angakovi. ʻE ʻoua naʻa tau kākā ʻo ʻufiʻufi ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ka tau fakahā pē ʻi he anga vaivai, ʻi he anga malū, mo e loto fakatomala mo talangofua. Koeʻuhi ke tau maʻu hono fakamolemole ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia ʻoku ou ʻinaki ai kiate kimoutolu fakataha ni, ke tau ʻunuʻunu atu ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa ʻo e moʻoni ʻo e loto, mo e anga vaivai, pea mou ʻalu mui mai kiate au. Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa. Mau ʻalu atu pē ʻo afe mei hoʻo ngaahi hala, hangē ko e fanga sipi hē. ʻOku lahi fau ʻemau muimui ki he ngaahi feohi ʻoku holi homau loto. Mau maumauʻi hoʻo ngaahi lao māʻoniʻoni. ʻOku mau siʻaki e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. ʻOku mau fai e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. ʻOku ʻikai ha mau mālohi. Ka ke ʻaloʻofa mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu, ko e kau angahala ʻoku hausia. Ke fakamolemole ʻa kimautolu ʻoku temi ʻemau ngaahi angahala. Ke ke fakamoʻui ʻa kimautolu ʻoku fakatomala. Hangē ko e ngaahi talaʻofa ʻi he fakahā ki māmani ʻa Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Pea ke tuku mai ʻe Tamai ʻaloʻofa, koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio, ke mau moʻui ʻaki ʻamui ʻa e anga fakaʻotua mo māʻoniʻoni fakapotopoto. ʻI he ongoongolelei ʻo e huafa toputapu. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻE Sihova, ʻoku mau kole kiate koe ke fakamoʻui ho kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Koeʻuhi ke mau ʻataʻatā ʻi hoʻo ʻaloʻofa mei he ngaahi haʻu ʻa e angahala. ʻA ia kuo mau fai ʻi homau vaivai. Pea mau kole ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻia ke mau fai ʻa e ngaahi meʻa ʻe hōhōʻia ai ho finangalo. Ke maʻa mo lelei hono toe ʻo homau moʻui. Kae faifai ke mau kosi ʻa e fiefiaʻanga taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. tau lau pē he founga angamaheni. Saame 65 ki hono ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku nofoʻaki taliaku ʻa e fakamālō ʻi Saione, ʻe ʻOtua, pea ʻe fakaai ʻeku moʻui ki he ʻAfiona. ʻE tali lotu ʻe he ʻAfiona, ko ia ʻe ʻalu atu ia kiate koe ʻi he kakano kotoa. Kuo haʻaki au ʻe he ngaahi kovi, ko e meʻa ki he taungāhihia, ko e ʻAfiona kuo ne ʻufiʻufi. Monūʻia ʻa e tokotaha ʻoku fihia, ʻo fakaofi mai ʻi he nofo ʻa e ngaahi kotoa. Te u tokona muʻa ʻi hoʻo lelei ʻi hoku fale, ʻi he meʻa tēpū ʻi he temipale. Meʻa fakailifia kae tefito ki hoʻo faitotonu, ʻoku ke tali ʻaki kimautolu. ʻA e ʻOtua ko homau moʻuiʻanga, ʻa e pāletua ʻo e ngaahi ngataʻanga ʻo e fonua, mo e tahi ʻo e kakai mamaʻona. Ko e ʻuʻulu ʻo e ngaahi tahi ʻoku ne fakanonga, ko e ʻuʻulu ʻo ʻenau peauna, ʻio, ʻa e longoaʻa ʻo e ngaahi faʻahinga. Kuo ke ʻaʻahi ʻa e fonua, ʻo ke ʻai ke fonu mahua, ʻo ke fuʻu fakakoloa lahi ʻaki ʻa e tafengavai ʻa ʻElohimi. ʻA ia ko e fufuʻunga vai ʻoku ke teu ʻenau ʻite, hoʻo teu pehē ʻa e kelekele. ʻOku ke ngaahi fakakavai ʻa e ngaahi potu ʻoku keli, ko e ngaahi kaunofu ʻoku fakatakalelei. ʻOku ke fakamolū ʻaki ʻa e toutou puha, ʻo tāpuaki ʻi he tokua. Ko e koto ʻofa ʻa e taʻu ni, pea kuo ke toe fakakalauni, pea ko hono hāʻeleʻanga ʻoku ke fetafei ʻi he ngako ʻo e meʻa lelei. Ko e tafei ia ʻi he ngaahi fakaʻofoʻofa, hangē kuo ʻosi ʻa e fakamamahi, hangē kuo pulupuluʻi ʻa e ngaahi fakaʻofoʻofa. Lēsoni ʻi he Fuakava Motuʻa, tolu Palōfita ko Sioeli, 2 e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei he 23 e veesi ki heʻene ʻosi. Sioeli vahe 2, veesi 23 ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Mo siʻi kakato ʻo Saione, mo tone ʻene fakafiefia ʻa Sihova ko homou ʻOtua, ʻe meʻa atu kiate kimoutolu ʻa e vaimua ʻi he totonu, ʻio, te ne hifo kiate kimoutolu ʻa e ʻuha, ʻa e vaimua mo e vaimui ʻi he ʻuluaki māhina. Pea ʻe fonu ʻite ʻa e ngaahi ʻakau ʻana, pea ʻe fonu mahua ʻa e ngaahi sima ʻi he uaine mo e lolo. Pea te u fakaai kiate kimoutolu ʻa e ngaahi taʻu naʻe keina ai ʻe he hē kolokolau, ʻa e hē ʻemo, mo e hē fohi, mo e hē ʻola, ʻa e fuʻu hosite naʻa ku fekau atu kiate kimoutolu. Pea te mou kai, kai ʻo mākona, pea te mou fakamālōʻia ʻa e huafa ʻo Sihova ko homou ʻOtua, hono kuo fakaofo ʻene feangai mo kimoutolu, pea ʻikai fakamaaʻi hoku kakai ʻo taʻengata. Pea te mou ʻilo kuo lotolotoi ʻa ʻIsileli ʻe au, he ko au Sihova ia ʻa homou ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai mo ha taha, pea ʻikai fakamaaʻi hoku kakai ʻo taʻengata. Pea ʻe hoko ʻi he kuonga kimui, te u lilingi hoku Laumālie ki he kakano kotoa, pea ʻe fai palōfisai ʻemou ngaahi foha, mo hoʻomou ngaahi ʻofefine, ko e mātuʻa ʻomoutolu te mou fāmisi, ko e kau talavou ʻomoutolu te nau mātā vīsone, ʻio, naʻa mo e kau tamaioʻeiki mo e kau kaunanga, te u lilingi hoku Laumālie kiate kinautolu ʻi he kuonga ko ia. Pea te u ʻai ʻa e ngaahi meʻa fakaofo ʻi he langi pea ʻi māmani, ko e toto mo e afi mo e ngaahi koukou. ʻE liliu ʻa e laʻā ʻo poʻuli, mo e māhina ʻo toto, ʻi he tei hoko ʻa e ʻaho ʻo Sihova, ʻa e ʻaho lahi mo fakalilifu. Pea ʻe hoko ʻo pehē, ko ia ʻoku tautapa ki he huafa ʻo Sihova ʻa e fakahaofi, ʻe ʻi ai ha kau hao ʻi Moʻunga Saione mo Selusalema, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova. Pea ʻi he kau toe ʻa kinautolu ʻoku ui ʻe Sihova. ʻĒmeni. Ko e fakamolemole atu ki he ngaahi fatongia. vakai, ʻe ko e mo pa, mo tō e te va. ʻAi ua pē tau toe, tau ua, tau toe ki ko toe. Mālō ko e fai tau ua, mālō ia mālie. Mālō. Ko e ʻipiseli ʻe lau maʻatautolu he ʻaho ni. Ko e ʻipiseli. Ko e tohi hono ua ʻa Paula kia Tīmote. 4 ʻo e vahe. Te u fakatalao ia mei hono 6 ʻo e veesi ki hono 8. Hiki mei ai ki hono 16 ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 18. 2 Tīmote vahe 4, veesi 6 ki he 8. Hiki mei ai ki he 16 ki he 18. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. He ko e meʻa kiate au, kuo kamata lilihi hoku toto ko e kava ʻo e feilaulau. Pea ʻoku tuʻunuku mai ʻa e taimi ʻo e piku. Kuo u tau ʻa e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue, kuo u tauhi mai ʻa e tui totonu. Hili eni, kuo tuku tauhi maʻaku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe toki ʻomi kiate au ʻi he ʻaho ko ē ʻe he ʻEiki ko e fakamaau totonu, ʻo ʻikai kiate au pē, ka kiate kinautolu kotoa pē kuo ʻofa ki haʻane hā mai. ʻI he fuofua fakamatala, naʻe ʻikai ha taha ʻe poupou au, ka taliʻaki au ʻe kinautolu kotoa pē. ʻOfa ke ʻoua naʻa lau ia kiate kinautolu. Ka ko e ʻEiki, naʻa ne ʻofa mai, mo ne fakamālohiʻi hoku loto, koeʻuhi ke kakato ʻiate au ʻa e tala ʻo e kosipeli, ke fanongo ki ai ʻa e Senitaile kātoa, pea naʻe hamusi au mei he ngutu ʻo e laione. ʻIo, ʻe hamusi au ʻe he ʻEiki mei he ngāue kovi kotoa pē, pea te ne fakamoʻui au, ʻo aʻu ki heʻene fakahū au ki hono puleʻanga fakalangi. Ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia, ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kosipeli ʻe lau maʻatautolu he ʻaho ni, ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he tohi ʻa Luke, 18 e vahe, te u kamata lau ia mei hono 9 e veesi, ʻo tuku ki hono 14. Luke vahe 18, veesi 9 ki he 14. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Pea naʻa ne lea ʻaki mo e fakatātā ko eni ke tau ki ha niʻihi naʻe ʻafungi ʻoku nau māʻoniʻoni, mo nau fakasikakaaʻi hono toe ʻo e kakai. Tokua ko ha ongo taʻengata naʻa ne ō hake ki he temipale ke fai ʻena lotu, ko e Fālesi ʻa e taha, pea ko e taha ko e Popilikane. Ko e Fālesi naʻa ne tuʻu taha atu ʻo ne lotu ʻo pehē, ʻE ʻOtua, ʻoku ou fakafetaʻi atu, ʻoku ʻikai te u hangē ko hono toe ʻa e kakai, ʻa e kau fakamālohi, mo e kau kākā, mo e kau feʻauaki, kae ʻumaʻā haʻaku hangē ko e Popilikane ko eni. ʻOku ou ʻaukai tuʻo ua ʻi he uike, ʻoku ou ʻoatu ki he siasi hono vahe hongofulu ʻo e meʻa kotoa ʻoku ou maʻu ʻi he ngāue. Ka ko siʻi Popilikane naʻa ne tuʻu pē mei he potu ʻo mamaʻo atu, pea naʻa mo hono mata naʻe ʻikai te ne faʻa hiki ki he langi, ka ka siʻi fatafata pē ia ʻo ne pehē, ʻE ʻOtua, ke ke fakamolemole au, ʻaʻau angahala. Tala atu, naʻe ʻalu atu ʻa e tokotaha ko ia ki hono ʻapi, kuo ne maʻu ha tonuhia naʻe lahi ʻi he tonuhia ʻa e tangata ʻe taha, he ko ia ʻoku ne hakeakiʻi ia ʻe fakavaivaiʻi, pea ko ia ʻoku ne fakavaivaiʻi ia ʻe hakeakiʻi. ʻĒmeni. Ko e meʻa ki he faingamālie ko eni ke fai atu ʻe he fānau ko ē ʻa e talanoa ʻa e fānau. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. Fakafetaʻi. ʻIkai ke fai. Talanoa ʻa e ʻaho. Ko e mau ke fakataha ki he ʻOtua. ʻO ka ʻana ka ko. mo e tangata faifekau, ko e fakamolemole atu, ʻoku maʻu ha faingamālie. Pea mo e kiʻi fānau ko ē. Ke mau fai pē ha kiʻi talanoa. Heʻikai ke fai e talanoa, kae fai pē fakahā atu ʻaki homau loto. Kimuʻa ke fai e kiʻi talanoa ʻo e ʻaho ni, kae fai e fetaka ʻo e ʻaho ni, ke mau fakahoko atu e hingoa. Ko hoku hingoa ko Luseane Fifita. ʻOku ʻikai ko Luseane hoa ʻo e faifekau, ko e faifekau, ka ko Luseane Fifita. ʻOku ou takaifala e tangataʻeiki ko ē ʻoku ne fai e malanga ʻo e ʻaho ni. Pea mau lele mai, pea mo e kiʻi fānau ko eni, ke fai pē ha kiʻi fatongia, ko e poupou ki he husepāniti. Mālō e lelei fānau. Mālō e lelei Luseane. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi heʻetau toe felōngoaki. ʻOku ou fiefia lahi heʻemau lava mai ʻo ʻiloʻi ʻoku lava lelei hoʻomou ʻapitanga. Ko e ʻapitanga ʻa e ʻapi ko ia mei he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke lava ia he ʻaho ni. Ka naʻe fai pē fakatapata homau fatongia ʻaneafi. Ka ko e ʻaho ni heʻikai ke u toe fakalōloa, kole fakamolemole lahi atu ki he ʻapitanga. Kapau kuo mau ō mai kimautolu ʻo uesia hoʻomou polokalama, ʻoku ou laveʻi pē naʻe totonu ke fai hoʻomou skit he ʻaho ni. Pea mahalo naʻe totonu ke fai e skit ke mamata ki ai hoʻomou ngaahi mātuʻa. ʻOku ou kole fakamolemole lahi atu ai. Kae tuku pē muʻa ke fai atu ha kiʻi talanoa. Ko e kiʻi talanoa te u ʻoatu, heʻikai ke u toe ʻoatu ha kiʻi talanoa, ko e kiʻi veesi folofola pē ʻe ua ke fakamamafa pē ʻi he mahuʻinga ʻo e ʻapitanga ʻoku tau fai ko eni. Hangē ko ē kuo mou meaʻi, ko e ʻapitanga ʻoku tau fai, ko e tapu ʻi Nukuʻalofa. Pea kuo mou ʻosi meaʻi, ʻe tamaiki lalahi, ko e kiʻi fānau iiki, ʻoku ou tui ʻoku nau ōmi pē ko e ō mai ki he ʻapitanga, ko e feohi, ka ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo fakapapauʻi pe ʻoku siʻi mahuʻinga mālie kiate kinautolu ʻa e ʻuhinga ʻo e tapu ʻi Nukuʻalofa. Hangē ko ē ko ʻetau veesi lauloto kuo ʻomai, ʻoua pea ʻoku tala mai, ʻoua pea tapu ʻaupito ke ke ala ki he kava mālohi, pe te ke hanga ʻo ʻahiʻahiʻi, pe te ke hanga, pe ko hoʻo sio ki ai, pe te ke holi ai ke ke inu kava mālohi, he ʻoku ʻi ai ʻa hono ola kovi. Pea ko e kiʻi veesi folofola pē ʻe ua te u ʻoatu ke poupou ʻaki pea mo e veesi folofola ko eni ʻoku ʻomi ke fai ʻaki ʻetau veesi lau, ʻoku ʻomi ʻaki ʻetau veesi lauloto, talanoa pē ki ai ʻa Palōvepi vahe 20. Pea ko e ʻuluaki ʻo e veesi, ko uaine, ko e tama taʻemātuʻa. Ko kava mālohi, ko e tama movete. Ko ia ʻoku holi ki ai, ʻoku ʻikai ko e loto. ʻIkai ngata ai, talanoa pē ki ai ʻa ʻEfesō vahe 5, pea ko e 18 ʻo e veesi. Pea ʻoua te mou konā ʻi he uaine, he ʻoku ʻi ai ʻa e fakalusa ʻi he failelei. Kae fakafonu kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie. Ko ʻetau veesi ʻa lauloto ia ʻa e ʻapitanga ʻi he taʻu ni, tui ʻa e pā, ko e tui, ko e ʻofa, ko e ʻapi. Ko e pā ia ʻoku totonu ke tau tui fānau. Kae lava ke mahuʻi kitautolu, ko e kuonga kovi eni. Ko e lea ko eni ka tau mai ʻoku hao e fānau ai. ʻOku nau moʻua pē ke ʻi. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e lotu, ko e tui, pea mo e ʻave ʻa e moʻui ki he ʻEiki. Ko e kiʻi teka te mau fai atu, ko e fakaafe, ka fai hoʻomou ʻapitanga malanga fakaui efiafi. Ko e fai tuʻutuʻuni ʻo maʻu ko ia ko. Ko e hā hoʻo fai tuʻutuʻuni ʻa e efiafi, ki hiva te mau fai, ko e fakaafe. Ko e tali ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e founga pē ia kae lava ke mou maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Kole atu ki he fānau, kātaki lava mai ke fai ʻa e kiʻi hiva. Fakamolemole atu pe fēfē ʻa e kiʻi hiva te mau fai, ko e ʻatu mai e mau e fāfē. ʻI he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻatautolu. Ko ʻetau tufanga ka maʻa ʻeku makapuna houʻeiki. Haka ʻi he ʻaho ko ʻetau tui ka maʻa ʻa e Laivai. ʻA e kau fānau ʻo e fonua. ʻA foki e talafekau ʻo e ʻaho. Mōsese Fifita. Sekelitali ʻa e Ngaahi ʻEvangelio mo e ʻEiki. Ke fakatapu ki he ngaahi fakatapunga kotoa pē ʻoku fakaʻapaʻapa atu mei muʻa ni. Kae tuku muʻa ke u malungia atu ai. Kae tala ai hoku fatongia, koeʻuhi ko e ʻaho, mo hono fakakoloa, uike, mo hono halafononga. Tai ko e tau mafimafi. Ko ʻetau lava mai halafononga, ko ʻetautolu ʻa e Sāpate Tupu. Ko e 16. ʻIkai ha lea moʻua, ʻikai ha lea maʻu. Ka ko e ʻaho ni mau fiefia. ʻIkai lelei. Tangata mei Nukuʻalofa, mo ia mei he ʻEiki. Koeʻuhi ko e afe kuo fai, ʻi he vahevahe ʻa e potungāue ʻevangelio. Koeʻuhi ko e Sāpate mahuʻinga. Ko hono fakamanatua, ko e fakamanatu ki he siasi, ngaahi mātuʻa, mo ʻetau fānau. Koeʻuhi ko e ngaahi kovi ʻo e ʻolokālolo kae mo e drugs. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa tau fanongo ʻaneafi ki hono ʻahiʻahi. ʻE tala mo fakatātā ʻe he ngaahi potungāue ʻa e nunuʻa kovi ko ia ʻo māmani. Naʻe ngāue pē ke lelei. Ka koeʻuhi ko ʻetau holi, ko ʻetau toe fie poto ki he ngāue ʻa e ʻOtua. Ko ia ai, ʻAtaiki, ʻaho ni mau fiefia ke talitali lelei pē, matata mo fānau. Neongo ʻikai fakalaka ha taha ia taimi faingataʻa ni. Ka ko ʻetau lotu ʻi he tau anga mo tau mafimafi. Ke pehē, ʻe ʻi ai ʻa hono fofonga. Fakataimi mo kelesi pē. ʻOku ʻikai ko ha ngāue maʻamaʻa, ka ʻoku lave. ʻOku mafatukituki koeʻuhi ko e fānau tupu ʻo e fonua. ʻO anga pē muʻa, ke ne kei ʻomi atu ʻa e ivi mo e kelesi, fakatātā ki he fatongia, koeʻuhi ko e ʻi ai e siasi. ʻE ke foki tauhi e fāmili, mo e ngaahi fatongia kotoa. ʻOfa lahi atu, ʻi he ko hoʻo potungāue, ʻa e potungāue, ʻa e potungāue. Ko ʻetau ngaahi fatongia, lave pē ka pongipongi ko e ʻā mālōlō. Kole pē muʻa ki he kau ifi. Nau fakaʻaongaʻi ʻa Mōnite, kole mai ʻa e sekelitali, ʻo kiʻi mālōlō pē. Mo enjoy hoʻomou Labour weekend, ʻa pongipongi tau fakakakato, ʻetau ako ifi, ʻi he Mōnite ko ē, ko e ʻuluaki Mōnite ʻo ʻOkatopa. ʻE toki fakaʻosi pē ʻetau ʻapitanga, ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e kau faiʻapitanga, mo e anga ʻetau feohi ʻi he ʻaho Mōnite. Kapau ʻe lele pē ʻaho ni, mau ongo, ʻo feʻunga ʻa ʻetau ʻapitanga, fakamolemole, ʻetau tutuku ʻa e ʻaho. Kae tipeni ʻetau tutuku, ka mei heʻetau feohi, ka pea ʻoku ʻi ai e fakaʻamu, ʻa e mātuʻa. Mo mai ke tau kau fakataha mo ʻetau fānau, ʻo mau ngaahi ʻapitanga ko ē, koeʻuhi ke tau tutuku mo tau fononga ʻapu lelulu, ko e lotu ki ai Saimoni Punua, Manganga, Viliami mo Palani Masi, ʻa tō pē mo. Meʻa toka e fokotuʻutuʻu ʻa e kōmiti hiva koeʻuhi, tau sivi hiva, fakataha mo ʻetau tali ui, ʻo kakato ʻi Tīsema. ʻOku ou tui kuo siʻi fakaʻamu atu pē ʻa e ngaahi fiemaʻu ko ē ki he kau tauhi ʻaho. Ka ko e fakaʻamu, ʻe mamata leva. Lave pē ʻa e ngaahi fatongia. Mamata leva ʻa e ʻaho Pulelulu. Koeʻuhi ko e ngaahi himi tuʻutuʻuni, mo e ngaahi hiva kuo tufa, fakakakato ʻi heʻetau pō hiva, fakamolemole. Ko e tuʻutuʻuni eni ia pea mei he Potungāue Hiva. ʻOku ou tui, ʻe mahuʻinga e tuʻutuʻuni ke tau tali ange ki ai. Ko e kole, ʻikai lava fakatata e pō hiva, kapau ʻikai te tau tokanga ki ai. ʻI lolo pē muʻa ngaahi fatongia, ʻa e fakakātoange ʻa e kiʻi pō hiva ko eni, ʻa e liliu fakatahataha, ʻe foki ʻa ʻetau kaungā fononga ʻi he ngaahi siasi ʻo e vāhenga North Shore. ʻOfa lahi pē polokalama talavou Finemui, Tokonaki, Hapakiva, Teu, ʻa e ngaahi fatongia ki he Sāpate. Ko e Sāpate, ko e Sāpate ʻo Nōvema, ko e loki ai mai namba 6, fakataha ʻi he ʻapisiasi. Ko e malanga, ʻa e kai kau, taha mo ʻetau sākalamēniti mo e pōlotu. ʻA ia muʻa ʻetau malanga ʻi he ʻaho ni, ko e polokalama ʻa e ʻapitanga, ko e ako hiva ʻa e youth, mo e fakaongoongo ai pē ki Peito, ke fakataulama ʻa e kau fefine, ko e hā ʻetau hoko atu. Ko ʻetau pō hiva ko ē mo e ngaahi siasi, ko e Metotisi, kaungāʻapi. Naʻe ʻikai ke fakakakato ia ʻi he ʻaho ni, pea hangē ko e Kalenita, Sekelitali ka maʻa ʻa e faifekau, tau mohe tolo kotoa pē, Tīsema, ko e fefine. Fakahili pē muʻa ʻetau lotu, fakamolemole atu. ʻE ako hiva ʻetau fānau, ʻo ʻi he teuteu ʻenau fatongia. ʻEtau kiʻi fakataha tautolu. ʻOku ʻi ai pē mo ʻetau fatongia. ʻE kole pē muʻa, ko e faifekau, ʻo ki meʻa ʻi he ʻetau fakataha, ʻo ʻi he teuteu ʻetau ngaahi fatongia, ʻetau seti, ʻo e tominioni. Meʻa ʻi he kole ʻa e Potungāue ʻEvangeliō. Pango pē ki he Sekelitali. Ui ʻoku teu e fononga ʻa e Potungāue ko eni ki he fakatonga. Kau ai ʻa e Sekelitali, ka ʻanautolu faingamālie. Ui, ka ufi e kai ke te anga ʻOtua. Talaʻehai ʻetau fai e lotu moʻoni. Talaʻehai ʻoku moʻoni ange ʻetau lotu. Fakafāmili ke hoko ʻa e tangata naʻe ngāue ʻi he fekei fakangaholo ʻa e kosipeli. Naʻe pē muʻa e kole. Naʻe meʻa e Sekelitali ki he vahefonua, ngaahi ngāue, ki he siasi fakatō. Naʻa ui ʻa e melenga, naʻa ui ʻa e toenga, naʻa ui ʻa e hamomi, ʻi he ngaahi tūʻuta fakaʻaho. Pea ʻaho ni, ʻa mai ʻa e ngāue. Kole mai muʻa, ʻetau fai ʻa e paʻanga. Ko eni. ʻO ʻikai fononga fai. Molemole atu. ʻA e fiefia ʻa e kole ko eni. Kole pē muʻa. Loto lelei pē muʻa. ʻA e tūʻuta. ʻAu ka pē ia ko eni ʻa e kū. Fakakakato ʻa e ngāue. Ngāue. ʻOi pē muʻa ke punake. ʻOi mai haʻatau hiva. Fai ʻetau hiva. Mālō. Sīsū ke kotoa pē, ʻoku ke fakafonu ʻaki siʻomau ngaahi loto fale. ʻIo. Tāpuakiʻi mai ʻOtua e meʻaʻofa kuo foaki ʻe ho siasi. ʻE lukuluku ivi ko ia ke fakatangi fai mai ki he vāhenga fonua. ʻIo. Teu e folau ʻa e ʻevangeliō ki Tonga, ko e tuʻu atu pē ʻa e kosipeli ʻa e ʻAfiona. ʻIo. He sēniti mau tātānaki ʻOtua. ʻIo. ʻIkai kākākunga ia mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau kole, fālahi mai muʻa mei langi na. Hifo mai ha tāpuaki, fakafonu ʻaki ngaahi nima mafola kotoa pē ʻoku fai ʻaki ʻa e foaki. Hifo mai ha monū mo ha tāpuaki, fakamonūʻia kinautolu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko hono ua himi te tau toe hiva ai, 442 himi, ko e ʻaho ke tau hiva. Ko au pē ē he angahala, naʻe tala pē ke u ʻalu atu. Kae haʻu ʻi ho taʻataʻa, ʻa e hia matea ko au. Ko au pē ē ʻe taʻemaʻa, ʻe ʻuli ʻi he ʻuli fā. Fufulu ʻi ho taʻataʻa, ʻa e palakū ko au. Veesi fakaʻosi. Ko au pē ē he hono ai, ʻa e meʻa ʻe faingataʻa fau. ʻE lava ʻe ho mafimafi, ʻa e kotohia ko au. ʻAki ʻe ʻOtua, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻAki hono ʻafioʻanga. Tāpuakiʻi e fānau ko e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu atu ngaahi kainanga tau ʻi he tui. Mai ʻa Palaivai. ʻA Matapule. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e tauhi ʻo e potu ngoue. Hono fāmili. Fakatapu atu ki he setuata, mo honau fāmili. Fakatapu atu ki he faifai ʻa tangata, he faifai ʻa fefine. ʻA e fakatapu ki he Sekelitali ʻo e ʻEvangelio ʻo Vaihamoni. Fakatapu atu ki he tamai mo e faʻē ʻo e ʻapitanga. ʻE fakatapu atu ki he fānau ʻapitanga. Sola mo Hakulangi, tau kau fakataha he ʻaho ni, mava kelesi ʻo e ʻaho ko ē. ʻOatu ai e fakatapu ki he ope, siʻi kau toka vaivai, siʻi kau faingataʻaʻia, nau toka mai pē mei ʻapi. Tau mamata mai pē he ope, tau kau fakataha he mava kelesi ʻo e ʻaho ko ē. Fakafetaʻi pē ʻoku laumālie ʻi he fakatoukatea ʻi he ʻofa. ʻO lave monūʻia mai ai ʻa e maʻu ko ē. ʻO puke ʻa e faingamālie ko ē ʻoku lave ai e houa ko ē. Ko e tāpuaki ia kiate au. ʻE mo e fāmili. ʻIkai ke ha lelei ia. ʻIkai tonu ha fakafeangai. Ko ʻene kelesi pē. Te u fai ʻetau kiʻi malanga he ʻaho ni, ʻoku ou toki fakahoko atu pē muʻa e motuʻatuʻa ko ē. ʻOku ou tui pē mahalo kuo ʻasi pē he tohi polokalama. Ko hoku hingoa ko Mōsese Fifita. ʻOku ou lele mai mei Vavaʻu. Lahi e ngaahi feituʻu ia ʻoku ou lele mai mei ai, tafaʻaki faʻē, tafaʻaki tamai, ka te u tala pē feituʻu ʻoku ou nofo maʻu ai. Lele mai mei Vavaʻu ki he motu ko Tulei. Faʻa ui atu pē ko e Tuliki Taulanga. ʻOku ou maʻu hoa ki loto Kaiano. Ko e ngāue eni ʻa e fakahoko atu e talanoa ki he fānau. Kae pehē mai ki he fānau ʻe toko tolu ko eni naʻa mau lava mai pē he ʻaho. ʻOku ou fakafetaʻi pē ʻoku laumālie he ʻaho ni ke pehē mai. Ka kau fakataha mo kimoutolu. Maʻu ha kelesi ʻo ʻapi ko Moʻunga Heamoni. ʻOku ou fakamatamaki ki he ngāue ʻevangelio ko ia, ko ia mei he ʻEiki. Kae kehe, ko e veesi malanga ʻoku manatu ʻoku loto ke fai pē ʻetau kiʻi malanga nounou he ʻaho ni, ʻoku hā pē ia he Kosipeli naʻe lau. Kosipeli ʻa Luke vahe 18, pea ko hono 14 e veesi. Tala, naʻe foki ʻa e tokotaha ko ia ki hono ʻapi. Kuo ne maʻu ʻa e tonuhia lahi ʻi he tonuhia ʻa e tangata ʻe taha. He ko ia ʻoku ne fakahā, ko ia ʻoku ne hākeakiʻi ia ʻe fakavaivai. Ka ko ia ʻe fakavaivai ia ʻe hākeakiʻi. Ko ʻetau veesi malanga ē. Kiʻi kaveinga fotu ke poupou atu mo e kiʻi malanga nounou e ʻaho ni, pehē mai. Ko e lotu, ko e mātuʻaki fakavaivai ki he ʻOtua. Ko ʻetau lotu, ko ʻetau mātuʻaki fakavaivai ki hotau ʻOtua. Ko e talanoa ʻo e Kosipeli ko ē, Luke vahe 18. Ko e ngaahi talanoa fakatātā ia ʻa Sīsū naʻa ne fai ki heʻene kau ako. Lolotonga tuʻu ai ʻa e kau Fālesi, Popilikane, houʻeiki taulaʻeiki ʻo e fonua, pea mo e kakai tokolahi. Naʻa nau tuʻu ai ke nau fanongo ki he ngaahi talanoa fakatātā naʻe fai ʻe Sīsū. ʻI he veesi ʻuluaki ki he veesi 8, hangē ko ia naʻa tau fanongo ai he Sāpate ke tau sītuʻa ki ai. Ko hono hanga ia ʻe Sīsū ʻo fakahinohino ki heʻene kau ako, pea mo kitautolu, ʻa e mahuʻinga ʻo e lotu. Mahuʻinga ke tau faʻa lotu. Lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa tuku. Pea naʻa ne fai ai e talanoa fakatātā ko eni, ki he tangata fakamaau, pea mo e fefine uitou. Ka ko e veesi 9 leva ki he veesi 14, Kosipeli pē ko ena ʻa Luke vahe 18, pea ko ʻetau lēsoni ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku hoko atu ai pē ʻe Luke ʻa e talanoa ʻa e feinga ʻa Sīsū ke toe fakatonutonu ʻa e founga ʻo ʻetau lotu. Ko hai ke ne toe fakatatau ʻa e mahuʻinga ʻo e lotu? Ko e founga hono fakahoko e lotu, ko e kupu taʻemāvae ʻo e mahuʻinga ʻo e lotu. Ka koeʻuhi ko e mataʻāfungi ʻa e kau taki lotu mo e kau Fālesi, nau tala tokua ko kinautolu pē ko e māʻoniʻoni taha, lelei taha, feʻunga taha, ke fanongo mai e ʻOtua ki heʻenau lotu. Naʻa ne fai ai e talanoa fakatātā ko ē. Tokua naʻe ʻi ai ha ongo tangata naʻa na fononga hake ki he temipale ke fai ʻena lotu. Ko e taha, ko e Fālesi, ko e tangata ʻe taha ko e popilikane. Pea fai ʻena lotu, pea lotu ʻa e Fālesi. Tuʻu e Fālesi ʻo tala ki he ʻOtua ʻa e ngaahi lelei kotoa pē naʻa ne fai. ʻIkai ke ne fakahā haʻane angahala ke vete. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ongo ʻi hono loto ke kole fakamolemole ki ha meesi ʻa e ʻOtua. Kae tuʻu e popilikane ia ʻo lotu, ʻo kole fakamolemole ki he ʻOtua, ke fakamolemoleʻi ange ia mei he angahala. Tala atu, naʻe foki e tangata ko ia ki hono ʻapi, kuo ne maʻu ʻa e tonuhia ʻo lahi ʻi he tonuhia ʻa e tangata ʻe taha. He ko ia ʻoku ne fakahā, ne hākeakiʻi ia ke fakavaivaiʻi ia. Ka ko ia ē te ne fakavaivaiʻi ia, ʻe hākeakiʻi. Tau veesi malanga. Ko e ngaahi talanoa fakatātā ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, naʻe taumuʻa pē ia ki he kau mataʻāfungi, kau māʻoniʻoni loi, fakasīkakaiʻi kakai kehe. Ka ko e kau Fālesi ia. Ko e māʻoniʻoni loi, mo e ʻāfungi, mo e fakasīkakaiʻi kakai, ʻoku hangē ia ha foʻi fasi tauʻolunga manako ha Fālesi. Pea hangē ko e kananga pehē, hangē ia hanau meʻakai fakaʻaho. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū ʻa e talanoa fakatātā ko eni, ke tau ki he loto ʻo e kau Fālesi. He ko e faʻahinga kakai, naʻe makatuʻunga pē ʻenau lelei heʻenau ngāue. Naʻe ʻikai ke nau falala ki he ʻOtua, ko e fakatonuhia ʻa e Mīsaia. Naʻa nau falala pē ki heʻenau ngāue. Tau kiʻi tokanga pē muʻa ki he konga nounou pē ua ʻetau malanga he ʻaho ni. ʻUluaki, ko e lotu ʻa e Fālesi. Ua, ko e lotu ʻa e popilikane. Pea te tau sio ai ki he founga ʻo e lotu, ʻa e loto hōhōʻia ai ʻa e ʻOtua, pea mo e lotu finangalo ki ai ʻa e ʻOtua, pea mo e lotu ʻe tali lotu ki ai ʻa e ʻOtua. Ko e lotu ʻa e Fālesi. Talamai, naʻa ne tuʻu taha. ʻA ia naʻa ne toe taha ia mei he meʻa naʻe tonu ke tuʻu ai, ofi ia ki he ʻōlita. Tau sio ki he founga lotu fai ʻe he faʻahinga kakai ko e kau Fālesi, ko ʻenau moʻui lotu fai. Ko e kakai lotu fakamamata. Kakai pōlepole, fiemaʻu lakanga. Naʻe toe taha atu e Fālesi ia ki ha feituʻu ʻoku ʻatā. Kae lava ke mamata kotoa atu e fuʻu kakai ko ē naʻe ʻi he temipale. Nau mamata ko ʻenau fuʻu teunga, ʻa e fuʻu kahoa kolosi. Pea ke nau ʻiloʻi ko e tangata maʻu lotu ia, ko e Fālesi ia, pea ko e tangata ia ʻoku makehe ia mei he toenga ʻo e kakai. Ka ko ʻene lotu, ʻE ʻOtua, ʻoku ou fakafetaʻi atu. ʻIkai ke u hangē au ko e toe ʻo e kakai. Kau fakamālohi, kākā, feʻauaki. Ka ʻoku ʻikai ke u hangē au ko e popilikane ko eni. ʻOku ou ʻaukai tuʻo ua he uike. ʻOku ou foaki ki he siasi ʻa e vahe hongofulu ʻo e meʻa kotoa pē ʻoku ou maʻu. mei heʻeku ngāue. Ka u sio ki he ʻafu, he māʻoniʻoni, loi. Lotu ia ʻa e Fālesi, hala ʻataʻatā ke tau fanongo, kuo ne ʻi ai haʻane angahala ke vete. Pe te ne kole ha fakamolemole mei he ʻOtua. Ka tuʻu pē Fālesi ia ʻo lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku ou fakafetaʻi ai. ʻOsi pea ne toki fakalau ia ʻene ngaahi lelei kotoa. Tala ʻene foaki. Tala ʻene ʻaukai. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻa ne toe fakasikakaʻi ia ai. Hanga ia ʻo hifo siʻono kaungālotu ʻa siʻi pōpilikane. Tala pē ki heʻene angahala ʻana, ke tatau mo e angahala ʻa e kakai kehe. Ko e māʻoniʻoni loi ia. Ko e hākeakiʻi ia. Haʻu pē e Fālesi ia, lotu, siʻi hākeakiʻi pē ia ia. Meʻa naʻe nofo hono ʻatamai. Tala pē ia ko e māʻoniʻoni. Tala mai ʻe he Kosipeli. Ko ia te ne hākeakiʻi ia, ʻe fakavaivai. Naʻe siʻi moʻunofoa pē Fālesi ia ko eni. ʻI he foʻi māmani kehe, pea mo ʻene ʻafungi, mo ʻene māʻoniʻoni loi, mo ʻene māʻoniʻoni fakatuʻasino faka-Fālesi ia. He naʻa ne fakalau ʻe ia ʻene ngaahi lelei kotoa pē naʻa ne lava, ʻi heʻene fai ʻa e tauhi e lao fakalotu faka-Siu. Kae ngalo ia ʻe he Fālesi, neongo kotoa pē ia. Naʻe fuli ʻaupito meiate ia ʻa e ʻafungi, heʻene ʻafungi ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻo e lao. ʻO ne talanoa ʻa Sīsū ʻi he Kosipeli ʻa Mātiu vahe 23 veesi 23. ʻOiauē ʻa kimoutolu sikalaipe mo e kau Fālesi, ʻa e māʻoniʻoni loi, he ʻoku mou foaki ki he siasi ʻa e vahe hongofulu hoʻomou minite, hoʻomou ʻaneto, mo e kūmino, ka ʻoku mou tuku ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻo e lao. ʻA e fakamaau totonu, ʻa e fai meesi, ʻa e loto tō. ʻO puli ʻe he Fālesi, ʻilonga ha ngāue lelei kuo ne pehē kuo ne fai ʻo lava, ko e koto palakū pē ki he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia e ʻOtua ia ʻi he ouau fakatuʻasino ʻo e lotu. Tala mai ʻe he palōfita ko ʻAisea, vahe 64 veesi 6. Ko ʻemau lotu, ko ʻemau ngaahi ngāue lelei kotoa pē, ʻoku hangē pē ia ha kofu pani toto. Hepelū vahe 11 veesi 6. Ka ʻo ka taʻekau ʻa e tui, ʻikai moʻoni lava ha fakahōifua. ʻIo. Neongo ai pē ko e hā ha ngāue lelei fisifisimuʻa. Ka kapau te tau fai ʻaki pē ia ʻetau ivi fakatangata, ʻo ʻikai ke fou ʻi he tui ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e koto angahala pē ia. Talamai ʻe he punake, ka ne lahi pē tangi, ka ne fai ha ngāue lahi, taʻeʻaonga ai pē ia ke huhuʻi ʻeku hia. ʻIkai ha meʻa ʻe maʻu. Piki pē ʻi hoʻo ʻakau. Ko e ua, ko e lotu ʻa e pōpilikane. Talamai ko e lotu ʻa e pōpilikane, naʻa ne tuʻu pē mei ha potu mamaʻo ai. Pea naʻa mo hono mata, pea faʻa hili ki langi. ʻI siʻi fatafata pē ʻo lotu. ʻOtua, fakamolemoleʻi au. ʻAu ʻa. Ko e kiʻi kupuʻi lotu nounou. ʻA fai ia mei he loto fakavaivai. Loto kuo fonu fakatomala. fakamolemole mei he ʻOtua. Ko ia ko e meʻa angahala. ʻI he temipale, ko e feituʻu ʻoku fakahoko mei ai ʻa e lotu, ko e lotoʻā ʻo e houʻeiki fafine. Kae tala mai ko e falesi ia naʻe toe taha atu ia, ofi ia ki he ʻōlita. Kae siʻi tuʻu pē ʻa e pōpilikane mei he tafaʻaki ʻe taha ʻo e lotoʻā ʻo e houʻeiki fafine. ʻO kapau ko e Siu ia. Pea kapau ʻoku ʻikai, te ne ʻi he lotoʻā ʻo e Senitaile. Ka ko e siʻi pōpilikane naʻa ne siʻi tuʻu pē, naʻe ʻikai fai tuʻutuʻuni ʻa e tuʻunga ke makatuʻunga ai ha meʻa ke ne lotu ʻaki. Pea naʻe ʻikai ko e ofi ki he temipale, pe ko e mamaʻo ki he temipale. Pea naʻe ʻikai ko e fakatuʻutuʻunga e nofo ʻi he temipale. Pea naʻe ʻikai ke toki māfana pē ʻene lotu ʻana, ʻikai ke tokolahi ai ʻa e kakai. Taimi ni tau mata vaivai ai ʻetau lotu. ʻOua pē kuo tokolahi e kakai ʻi he fale lotu, fonu e faiʻanga lotu, pea tau toki lotu. Lotu. Pea tau toki ʻaoʻao lea, tau laulau kakala, lea Tonga mamafa, ke fakahoko ʻaki ʻetau lotu, ke hoko lelei ʻaki ke fanongo mai ʻa e kakai. Ke tau tohoakiʻi mai ʻa e tokanga ʻa e kakai ʻaki e ngaahi kupukupuʻi lea ʻoku fai ʻaki ʻetau lotu. Ke nau mālieʻia mai, pea te nau pehē, tangata lotu mālie, fefine lotu lelei. ʻOua. ʻE mālieʻia e tangata ia ka ʻikai mālie. He ko ʻetau lotu ʻatautolu ke tau maʻu e langilangi e tangata, ka toho mai ke fanongo mai ki heʻetau lotu ʻoku fai. ʻIkai ko ʻetau lotu ke hanga ʻe he foha mai ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau lotu, tau fakalangilangiʻi hotau ʻOtua. He ko e Tuʻi ʻo langi pea mo māmani. Tau fakafetaʻi pea tau fakamālō kiate ia he ʻofa kuo ne fai maʻatautolu ʻaho kotoa pē. Vete kiate ia ʻetau ngaahi angahala. Pea tau kole ha meesi, ʻo fakamolemole meiate ia. Pea ko ʻetau ngaahi angahala. Pea tau fanongo ki he lotu ʻa e pōpilikane. ʻOku fakamatalaʻi mai ʻe he tōʻonga lea, mo e founga ʻo ʻene lotu, ʻa e meʻa ʻoku tano loto heʻene moʻui. He ko e lotu fai ia mei he loto lavea mo mafesifesi. Pea naʻa ne ʻilo ʻe ia hono tuʻunga, ko e angahala. Pea ko ʻene lotu, ko e fai ke pau. Pea naʻa mo hono mata naʻe ʻikai faʻa hiki ia ki he langi. Ko e fakaʻilonga ʻo e mamahi moʻoni. Fakavaivai. Mamahi he angahala kuo ne fai. ʻIkai ke ngata ai, naʻa ne siʻi fatafata pē, ko e fakaʻilonga ʻo e mamahi moʻoni ʻo e loto. Fakatomala, tangi ha meesi, mo fakamolemole mei he ʻOtua. Ko e ʻīmisi totonu ia haʻu ki he ʻOtua, haʻu ki he lotu. Ha loto kuo lavea mo mafesifesi. ʻOku tau tui ʻikai taʻetokaʻi ia he ʻOtua. Ka ko ʻetau foki ki ʻapi, tau maʻu ʻa e tonuhia lahi. Ko e foʻi lea tonuhia, ʻasi ʻi he fakamatala ni. Ko hono fakahā ia ʻe he ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai ha angahala. Ngata pē ʻi he pōpilikane, naʻe ʻiloʻi ʻene angahala. Naʻa ne mātuʻaki fakavaivai ia ki he ʻOtua. Ka ko e meʻa ē naʻa ne maʻu ai ʻa e tonuhia ʻoku lahi. Ka ko e Fālesi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke ne tonuhia ai ki he ʻOtua. He ko e Fālesi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu faikehekehe. ʻAlu atu ʻana ki he lotu, mo ʻene foki mai mei he lotu. ʻE fēfē taua? Ka ʻoku ʻi ai ha kehekehe ʻeta lotu ʻi he ʻaneafi mo e ʻaho ni. ʻAlu eni ki he taʻu ʻe fiha ʻetau fai ʻa e lotu pehē ni haʻu mo Sīsū. ʻI ai ha kiʻi fakalaka ʻeta lotu. Ko koe pē ʻoku ke ʻilo lotu, ko au pē ʻoku ou ʻilo lotu. Ka kapau ʻoku ʻikai, tā ko e taimi ke tau toe fakatonutonu ange ʻa e founga ʻoku fai ʻaki ʻetau lotu. He ko e lotu, ko e uku, ko e angahala, hake kuo fakamaʻa. Ko e lotu, ko e liliu, hiki mei he moʻui motuʻa ki ha moʻui foʻou. Ko e lotu, ʻe ʻai ha tupu mo ha fua, ha uku taʻe fai. Yes. Tā ko e founga ia ʻa e lotu. Ko ʻetau mātuʻaki fakavaivai, ko ʻetau hū ki he lilo. He ko e ʻEiki ʻo e lilo te ne tali lotu maʻatautolu. Ko e meʻa naʻe ʻikai tali ai e lotu ʻa e Fālesi, naʻe ʻikai ke hū ia ki he lilo. Pea naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie ia ʻa e ʻOtua ke ne toe hū mai ai haʻane lelei. Founga e lotu. Tau mātuʻaki fakavaivai ʻetau lotu. Kaveinga ia folau e taʻu ko eni. Lelei ke liliu, ʻa e fungani hake ki heʻetau nima. Ko e founga ia e lotu. Liutava ʻetau moʻui, fakatomala, fakaloto foʻou, pea tau fakavaivai ki hotau ʻOtua. Ka ne tali ʻetau ngaahi kole kotoa pē ʻoku tau fai. Tau fakavaivai muʻa hotau ngaahi loto, siasi, ʻaho ni. Pea tau lea fakataha pē mo e pōpilikane ʻaho ni. ʻE ʻOtua, fakamolemole ʻiate kimautolu, mautolu angahala. He ko ia ʻoku ne hakeakiʻi ia e fakavaivai. Ka ko ia ʻoku ne fakavaivai ia, hakeakiʻi ia. ʻEiki, liliu hoku loto. Ke u tui ai pē ki ho poto. Kae faingofua ke u talia, ke fai ho finangalo. Ka toe ʻai atu. Ko e lotu, mātuʻaki fakavaivai ki he ʻOtua. Ko ʻetau lotu, ke tau mātuʻaki fakavaivai ki hotau ʻOtua. Huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e pōpoaki ʻe fakaʻosi atu ʻetau lotu he fakataha, ko e 603 ʻo e himi, 603, ʻo kātaki ʻo meʻa hake ki he fakataha. ʻEiki, neongo ko e makule ʻaʻau, ʻoku eʻa, ʻo ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Kapau ʻe pule mai ʻa langi, ke u fou pē ʻi he fuʻu mamahi, ʻo ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. mafi ʻa e ʻAfiona kuo mau mātaaʻia ʻa hono lelei he houa fakakoloa ʻoku mau lave ai. Taha kotoa pē ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ke langilangiʻia e tangata. Ke kumi kimautolu, ke fakamāʻopoʻopo kimautolu, ke ʻomi kimautolu, fakalangilangiʻi ke tala ngaahi ʻīmisi kimautolu ʻe ʻAfiona. ʻO ʻa mautolu pē foʻui ʻa hono veteveteki e langilangi kuo ke ʻai ʻiate kimautolu. Tala mai e tangata fatu Saame naʻe toe siʻi pē ke mau tatau mo e ʻAfiona. Hai kimautolu e hako ʻo ʻĀtama ke ke manatu. Mau kau ki he houa fakakoloa ʻo e moʻui, ʻo e tāpuaki. ʻAi mai ʻa e fononga pea mo e faʻahitaʻu ko eni kuo toe fai ʻa hono ofongi e siasi. ʻE taha e ngaahi kaveinga ʻoku fekuki fakaʻaho mo kimautolu. ʻA e ngaahi faingataʻa fakasōsiale kuo ne fakaaoao homau kuonga. Pea ʻoku mau fiefia he ʻikai nofo noa e siasi ka tokanga ke fakafepakiʻi. Fakatokanga ke mau tuʻu hake ʻo tauʻi. Ke fakamoʻoni ʻoku ʻikai ke mau tali e ngaahi faingataʻa fakasōsiale ko ia ʻi he loto fale ʻo e siasi mo e fāmili. ʻA e ʻuhinga ia ʻoku feʻuhi ʻaki ai e kau sekelitali ʻevangeliō ke fakamahino ʻo mau ngaahi fōtunga, kae ʻumaʻā mau fānau, ʻe ngaohi ʻe he ʻAfiona ke kakato, pea ʻi ai hono langilangi. ʻE ʻoua naʻa ʻau e tēvolo pea mo e ngaahi faingataʻa ʻo e faitoʻo konatapu mo e kava mālohi. Pea mo e ngaahi faingataʻa tā mo e maumau ʻi ʻapi. ʻO langilangiʻia e tēvolo ia ʻiate kimautolu. ʻA e ʻuhinga ia e kaveinga ko eni, mau toe fakataha mai mo e siasi. Lava mai ai e sekelitali ʻevangeliō pea mo ia mo e ʻEiki pea mo e fāmili. ʻE mau kaungā lotu, mo toe fakamanatu e taha e kaveinga mahuʻinga ko eni. ʻOku ʻikai ʻaupito hamau mafai, ka ko e poto ʻa e ʻAfiona ke mau matatali ʻaki e peau ko ē. Moʻoni e malanga pea mo e fekau ʻomi. Meʻa pē ia ke mau lava fetuʻutaki mo e ʻAfiona ko e mau fakavaivai. Tā ko e lotu ko e mau ʻomi ʻo fakavaivai, kae hā e ʻAfiona ki homau ngaahi fōtunga. Mau faʻa ʻomi mautolu ʻo fakafefeka, fakalotofefeka. Mau ʻomi kimautolu ʻo fakahā homau mafai, homau poto. ʻE tā ko e fetuʻutaki mo e ʻAfiona, kuo pau ke fakavaivai kae hākeakiʻi. ʻE tala ai mautolu e fānau ʻa e tāpuhā. Moʻoni pē punake ʻoku ʻikai te ke finangalo ke mate ha taha he angahala. ʻE lau kimautolu ko e fānau ʻa e tāpuhā. ʻO aʻusia e puleʻanga ʻoku teu he ʻAfiona. Ko e folofola ko eni kuo mau fekau ʻe tō mei moʻunga pea ʻoku kafo ai ʻemau moʻui. Mau faʻa ʻomi pē ʻo fakamatala moʻoni e malanga. Pe te mau ʻomi ʻo lotu ʻaki ha lea maʻamaʻa pe lea mamafa. Koloa pē ke mau lotu ʻaki ha meʻa moʻoni he ʻafio e ʻAfiona. ʻE lia ʻemau faʻa ʻomi ʻo lotu ʻo fakamatala ha meʻa loi ke pangai ʻa ho ʻAfio. ʻOtua Māfimafi, mau kole fakamolemole, faʻa tōnounou pehē. Pea ʻalu mai ʻAfiona, ala mai mo toʻukupu. Lau e fekau e ʻaho ko eni ʻi homau laumālie. ʻE tā ko e moʻui ko e fakavaivai. ʻE fai homau hākeakiʻi. ʻOtua Māfimafi, tāpuaki mai hoʻo sevāniti. Mānava kuo tō kae ʻumaʻā siʻi Luseane pea mo e fānau. Fakaʻofoʻofa. Talēniti, fānau mo fanongo ki he hiva. Leʻo e fānau ʻevangeliō. Tau tala ko Sīsū ko homau Fakamoʻui. Fakatomala, pea tui, pea ului. ʻE hoko ʻa Kalaisi ko e ʻEiki he moʻui. Tala ai e langilangi. ʻOtua Māfimafi. Tāpuaki mai siʻi tamaioʻeiki mo e fāmili ko ē. Fai malava kavakava, fai ʻosi ki he velenga. Hifo mai ʻenau tāpuaki, tōʻulu e monūʻia. Nau loto fale, pea mo e kahaʻu e hala fononga, mo e taliui ki he ʻAfiona. Hifo mai ʻenau tāpuaki, ʻo siasi ʻe Lonu. ʻApitanga pea mo e fakaʻosi e ngaahi fatongia ʻoku mau hanga ki ai. Tāpuaki mai kotoa, kotoa pē kimautolu. ʻI heni kae ʻumaʻā e kau toka vaivai mei ʻapi na, hifo mai ʻa ha monū. Tofa hala ke ʻatā, mau muimui atu. Mau foaki atu ʻemau moʻui. Ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻE ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ai ʻa e siasi ka mo e ʻapitanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻo aʻu ʻo hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.